teman-teman semuanya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera untuk kita semuanya Om Swastiastu Salam Namo Buddhaya Dan salam Indonesia untuk kita semuanya Bagaimana kabarnya hari ini teman-teman Semoga teman-teman semua selalu diberikan kesehatan Dan semoga segala hal baik selalu berpihak pada teman-teman semuanya Amin Sore-sore gini -sore Emang enaknya sambil nongkrong di teras Menikmati matahari yang mulai tenggelam, oke okay, teman-teman, saya akan bercerita sedikit dan akan juga berbagi tips untuk teman-teman semuanya. Ceritanya adalah teman-teman uh, masih ingat dengan sepasang jalak kebo saya yang pernah saya bikin video itu yang cara membedakan jalak kebo jantan dan betina, yang video ini loh, ya yeah. sekitar seminggu yang lalu. Uh, burung jalak yang sepasang itu lepas teman-teman. Jadi ceritanya ketika saya sedang memberi dia makan, uh, terus tiba-tiba istri saya memanggil, saya dipanggil sama istri. Terus habis itu saya lari langsung menemani istri. Eh lupa kandangnya nggak ditutup sama saya di kandang ternak itu waktu itu, di kandang pok ternak itu, saya lupa nggak tutup. Terus tiba-tiba sore, saya saya udah nggak inget waktu itu udah pokoknya saya ingat saya udah dikasih makan udah kasih minum. habis itu saya e, nemuin istri saya waktu itu delapan sore hari ini ketika saya <coughs> lagi nongkrong di teras ini sore sore gini kok saya dengar-dengar kayak ada suara burung gitu kan terus pas saya tengok ke atas, loh kok ada burung jalak saya kan penasaran apa jangan-jangan ada bandangan gitu ya ada burung jalak yang datang ke tempat saya terus pas saya lihat-lihat tapi kok kayak kenal gitu ya maksudnya burung jalak kalau misalnya burung jalak liar ngelihat manusia kan dia takut tapi pas waktu saya liatin saya deketin kok nggak pergi gitu ya terus saya lihat ke kandang ternak ternyata kandangnya pintunya kebuka teman-teman jadi burungnya itu keluar lepas teman-teman setelah saya pantau sekitar mungkin ada sejaman waktu itu dan ketika sore hari jam sekitar jam 5 kalau masalah burungnya pergi teman-teman dari pohon itu terbang saya tunggu sampai maghrib nggak balik-balik terus ya udah saya iklasin aja saya ikhlas gini teman-teman kalaupun dia bahagia menemukan tempat-tempat uh, menemukan tempat baru yang mungkin dia membuat dia bahagia dan membuat dia nyaman nggak apa apa maksudnya dia juga butuh kebebasan kan teman-teman uh, dia kan butuh kebebasan gitu ya menurut saya udah saya ikhlasin aja gitulah ya udah kalau misalnya dilepas berarti tandanya dia uh, emang butuh kebahagiaan di tempat lain gitu ya tapi saya juga berpikir gini teman-teman kalau misalnya dia kembali lagi ya kembali aja ibaratnya ini adalah rumah kamu saya akan sediakan makanan buat kamu gitu kan habis itu dia pergi teman-teman uh, kurang lebih sekitar dua hari dia nggak pulang nggak tahu nggak nggak tahu dia kemana saya pikiran saya udahlah dia mungkin kabur nggak kembali lagi tuh gitu. udah dua hari dia nggak pulang kan terus gak tahunya sekitar sore sore gini so, sekitar sore hari lah pokoknya sama sama halnya ketika dia pergi waktu itu sore sore sekitar jam 5an saya lagi nongkrong di sini juga gak nah, tahunya dari arah sana ini dari pohon uh, pepaya pepaya atas ini kok dia bunyi cuat cuit cuat cuit wah nggak tahunya dia pulang teman teman dia dua duanya pulang semua sepasang pulang Habis itu saya lihatin, oh iya dia pulang. Terus saya langsung lari ke dalam rumah ngambil ekstra teman-teman ngambil apa namanya ulet. Saya coba uh, sep, apa panggil dia uh, saya panggil dia menggunakan apa namanya meng, uh, pakai ekstra pudding ulet saya tebarin di atas kandang situ. ngapanya dia turun teman-teman tapi waktu itu dia langsung nggak turun ke kandang cuman dia nongkrong di pohon sini doang di atas kandang kambing teman teman dia gak mau turun takut masih takut waktu itu saya biarin aja kalau misalnya dia pulang berarti dia tandanya betah kan cuman terus paginya tuh paginya ketika saya ngasih makan ayam nantinya dia turun tuh turun ke atas genteng pas saya samperin dia terbang lagi naik ke atas pohon kelapa terus saya coba ambil apa namanya ngambil ekstra puding lagi ngambil ulat di dalam rumah saya coba tebarin di tanah eh nggak taunya dia turun mungkin karena dia lapar teman-teman karena dia lapar pagi-pagi tuh terus saya tebarin ulat hongkong di tanah nggak dia turun semua nah setelah itu itu sekitar di hari ketiganya teman-teman di hari ketiganya dia udah mau turun ke tanah terus saya coba So, saya juga taruh ulat hongkong di atas kandang itu di atas box di atas kolam juga saya taruh banyak di situ saya kasih full kasih buah pepaya juga saya terus itu eh nggak taunya dia betah sampai siang kayaknya dia nggak pergi lagi terus sekitar jam sepuluh ya, siang kalau nggak salah dia pergi tuh terbang lagi nggak tahu nyampe pulang pergi pokoknya sampai sore dia baru pulang lagi nah setelah di hari ketiganya itu setelah dia pergi nggak pulang itu apa di setelah dia pergi terus pulang sore itu sorenya saya kasih makan lagi di tempat yang sama. Di hari ketiga setelah dia pulang selang terus kemudian di hari keempat saya coba bikinin glodok tuh saya kasih glodok tempelin di tembok itu sama saya bikin tang ringan saya gantung di di bawah genteng saya kasih glodok dua di situ eh nggak taunya dia langsung nempatin gelodok itu teman-teman karena mungkin gelodok itu udah pernah dia tempatin di kandang ternaknya makanya dia betah di situ jadi cerita saya pada teman-teman ini adalah jalak e, kebo saya ini adalah jalak kebo yang saya dulu beli om yokan teman-teman sebenarnya dia nggak tahu dia jodoh atau bukan saya nggak tahu cuma saya belinya itu di om yokan jantan dan betina dan saya pelihara sekitar dari waktu saya membeli sampai kemarin lepas itu sekitar mungkin ada sekitar lima bulanan teman-teman. Uh, jadi jalak kebo saya ini adalah jalak kebo ombiokan teman-teman dan sekarang dia jinak Oke teman-teman itu cerita tentang burung jalak kebo saya yang beli ombyokan dan sekarang dia jinak teman-teman. Dan sekarang saya akan lanjutkan tips uh, dari saya. Tips tentang bagaimana cara menjinakkan jala kebo supaya dia betah di rumah atau tidak pergi gitu ya Walaupun pergi tapi tetap sorenya dia pulang teman-teman Tipsnya adalah teman-teman harus yang pertama adalah konsisten teman-teman Yang utama adalah konsisten Jadi kalau misalnya teman-teman <coughs> mau ngasih makan dia itu tentukan jamnya teman-teman Kalau misalnya dikasih fur dicepuk cepuk sih emang ya mungkin saat penggantian pakan ya Tapi untuk memberikan ekstra foodingnya teman-teman harus konsisten misalnya dikasih pagi jam 7 dan sore jam 4 ya udah kasih terus di waktu yang sama jam 7 pagi dan jam 4 sore dan juga tips yang keduanya adalah cara memberikan ekstra puding itu dengan menggunakan tangan teman-teman jadi buat dia nyaman dengan kita dan jadi dia itu nggak takut sama kita maksudnya ngasih makannya menggunakan tangan teman-teman dan juga ketika kita memberi makan atau sekedar kita lagi nongkrong misalnya di ada burungnya di samping kita gitu ya, sering diajakin dia untuk untuk berinteraksi teman teman itu dengan cara mungkin dikasih nama, dipanggil namanya atau mungkin disiulin, disiulin supaya dia respon gitu teman-teman. Jadi, oh, ya teman-teman. Uh, kemudian tips berikutnya juga adalah uh, burung jalak kebu adalah burung yang senang atau suka berkoloni dengan rombongannya teman-teman. Jadi kalau teman-teman ingin me, me, uh, ingin menjenakan burung jalak kepus dan ingin melepas liarkan di lingkungan rumah, pastikan teman-teman harus memiliki burung jalak kepus lebih dari satu teman-teman. Misal uh, minimal dua atau tiga atau lebih itu teman-teman. Jadi kalau misalnya teman-teman punya jalak kepo yang satu sudah jinak, kemudian teman-teman beli lagi dan dilepaskan di situ, maka yang mm, Ombiokan atau yang enggak jinak itu pasti akan mengikuti akan ikut jinak seperti yang punya teman-teman itu. Jadi teman-teman usahakan memiliki burung jalak kebo lebih dari satu teman-teman jika ingin uh, burung teman-teman itu jinak dan ketika dilepaskan betah di rumah teman-teman. Oh iya tambahan lagi teman-teman, kalau misalnya emang jalak teman-teman sudah jinak supaya dia mau pulang lagi ke rumah. Biasakan juga memberi makan di tempat yang sama, teman-teman. Kalau misalnya teman-teman sudah biasa memberikan makan, sudah biasa memberikan makan di depan rumah, itu sering memberi dia di tempat yang sama, teman-teman. Dan juga diberikan dia uh, makanan yang banyak di lingkungan itu, kasih dia tempat minum atau cepuk yang gede menggunakan baskom atau ember. Jadi, untuk dia mandi, teman-teman, jadi insya Allah dia pasti betah di situ, teman-teman. Seperti punya saya ini, ketika dia pergi dua hari nggak pulang tapi ketika dia pulang sekarang dia betah nggak mau pergi kemana-mana cuman pergi main-main di daerah sini doang mandi di kali itu di saluran irigasi itu dia sering mandi di situ terus nongkrong main-main di sini doang oke teman-teman saya rasa itu cerita saya tentang jala kebo om saya yang sekarang sudah jinak dan juga tips bagaimana cara menjinakannya atau mungkin, kalau misalnya teman-teman kurang jelas dengan cara menjinakannya, nanti akan saya bahas di video yang spesifik tentang bagaimana cara menjinakkan burung jalak kebo supaya dia mau betah di rumah. Oke, sekian dari saya. Sampai jumpa di video-video saya berikutnya. Salam satu hobi, salam lestari, cukup sekali dari Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.